Mufassir dengan nomor peserta Teki Being 12. Kepada hakim penanya disilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون وآتوا النساء صدقاتهن نحلة Tolong diulang. Mohon diulang.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض
أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين Mohon diulang. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق اتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا Recite Surah Yusuf, verse 101 to 104. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض
أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Okay, enough. Please explain munasabah, the correlation between this verse and previous one. Bismillahirrahmanirrahim. Munasabah, or the correlation between this verse and the previous one. In the previous verse, Allah Subhanahu wa Taala tell us about the story of Yusuf and his brothers, and this part is mentioned about the speech of Yusuf after he met with all of his family. So in this verse, still continuous speech of Yusuf, that in this verse he acknowledged that what he have gotten is from the mercy from Allah Subhanahu wa Taala. Okay, now explain the following vocabularies. Al-ahadith. Al-ahadith, dreams. Al-hikni. Al-hiqni, please join me. Nuhihi. Nuhihi, we reveal it. Okay. Yamkuruna. Yamkuruna, they plot. Ajrun. Ajrun, reward. Reward. Okay. Do the tafsir, please. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. In this verse, Allah Subhanahu wa Ta'ala continues the story about Yusuf. After he met with his parents, and his brothers, so he said, Rabbi qad ataytani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith. Oh my Lord, you have given me something of sovereignty. As we know that Yusuf given trust to be a treasurer in Egypt. So this is one of honor position in the country. And he acknowledged that what he get is from the given from Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa 'allamtani min ta'wilil ahadith, and you taught me about the interpretation of events, of dreams. As in the last story, we know that the king was dream about 7 fat cows and so on. So Yusuf give the explanation about it. Fatiras samawati wal ard, and you also the creature of the heavens and the earth. You are the powerful, you has everything, and you can do everything. Anta waliyyi fid dunya wal akhirah, you are my protector in this world and in the hereafter. You are my guide. So I hope your guidance in this world. Tawaffani muslima, and cause me to die a Muslim. Wa alhiqni bi salihin, and join me with the righteous. So the Prophet Yusuf subhanahu wa ta'ala, the Prophet Yusuf alayhi salam, asked to his Lord and also our Lord Allah subhanahu wa ta'ala to be a Muslim and to collect with the righteous in the hereafter. And then Allah subhanahu wa ta'ala continues or make firm confirmation to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Dzalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaik." That is from the news of the unseen that we reveal to you, O Muhammad.
And this is the confirmation that the story of Yusuf in this Quran and also the all stories in this Quran is from revelation from Allah. And this is the confirmation that what our messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam say is from the revelation of Allah, not he produce it. وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ إِذْ أَجْمَعُوا أَمْرَهُمْ وَهُمْ يَنْكُرُونَ. And you, O Muhammad, were not among them, were not among the brothers of Yusuf when they put together their plan, when they make a plan to Yusuf to put him into the bottom of the well. But you can give complete story about it. So this is other confirmation that the Quran is revelation from Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, enough. Yusuf has interpreted or tells about the meaning of the dreams. So, what kind of dreams he explained? In this surah, in Surah Yusuf, we know Allah mentioned about two cases or two dreams that Yusuf was explained. The first dream is from his friend in the prison, and the second dream is from the king. Okay, now there is a thing between news of the occult, news that we receive from others. So, explain us how we respond if we receive some news from others. If we receive the news from others, the first thing is we have to make sure, because furthermore in this era there are so many hoax, so we have to make sure first. Can you explain or recite the verse how to respond the news from others? In this Quran, in this Holy Quran, Allah Subhanahu wa Taala give us the instruction how to respond the news from the others, like in the verse, Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Okay, please tell us lessons from these verses. The lessons that can we take from these verses is the first one. Allah Subhanahu wa Taala is the powerful, and He can do anything. As in these stories, He can give Yusuf sovereignty and interpretation of dreams. And the second, Quran is really revelation from Allah Subhanahu wa Taala. And the last, the guidance or hidayah is the prerogative of Allah. Wallahu a'lam bishawab. Barakallahu fi. Sadaqallahul azim. Dewan Hakim yang kami muliakan, hadirin yang berbahagia. Untuk penampilan selanjutnya, kami panggil Mufassiroh dengan nomor peserta Teki Being 13. Mufassiroh cabang lomba tafsir bahasa Inggris dengan nomor peserta Teki Being 13 untuk memasuki mimbar tilawah. Bersiap-siap untuk tampilan berikutnya peserta dengan nomor Teki Being 14.
Dewan Hakim yang kami muliakan, inilah mufassiroh dengan nomor peserta TQ Being 13. Kepada hakim penanya disilakan.